Сывлӑх сунатӑп, сенкер экран ҫумне ҫывхарах пыма тӑрӑшӑр. Паян эпир сирӗнпе чӑваш халӑхӗн чи паллӑ та сумлӑ апатне шӑрттан пӗҫерӗпӗр. Куннехинче мана тӗпелте манӑн мӑнук Ҫемен пулӑшать. Шӑрттан хатӗрлемешкӗн йывӑр мар, анчах ӑна тутанса пӑхиччен самай вӑхӑт каять. Пӗр килограмм шӑрттан пӗҫерме пире 500 грамм выльӑх хырӑмӗ кирлӗ, выльӑх ӑш-чикки кирлӗ, Тата 700 грамм какай кирлӗ. Ҫемен, какай кайса кайсен-ха. Унсӑр пуҫне пире тата тӑвар кирлӗ пулать. Пӑрӑҫ кирлӗ, лавр ҫулҫи тата ыхра кирлӗ. Ай, маттур та! Халӗ ҫак какайран апата пӗҫерме пуҫлатпӑр та. Сӗтел ҫинче какайне тата ӑш-чиккине халӗ тураса хуратпӑр. Шӑрттан тунӑ ҫӗре чӑвашсем ӳпкине те, пӗверне те, чӗрине те пӗтӗмпех тураса янӑ. Нимӗн те сая яман. Ҫак туранӑ какая тата ӑш-чиккине малтан хырӑмлӑха чикиччен ҫӗлес пулать. Ҫакӑнта халӗ какай чикмешкӗн ҫакӑн пек шӑтӑк хӑваратпӑр. Анчах унччен ҫак туран какая пӑтрататпӑр. Хальхи вӑхӑтра ҫак тутлӑ апата сысна тата чӑх ашӗсенчен тӑваҫҫӗ. Хырӑм вырӑнне марганцовкӑпа ҫуса тасатнӑ шӑк хӑмипе усӑ кураҫҫӗ. Анчах пирӗн несӗлсен сӗтелӗсем ҫинче яланах така ӑшӗнчен хатӗрленӗ шӑрттан пулнӑ. Халӗ эпир сирӗнпе лаҫа тухатпӑр. Кӑмака хатӗр пирӗн. Ҫемен, кунта илсе кил-ха шӑрттана. Ну, Ҫемен, эпир хамӑр ӗҫлесе пӗтертӗмӗр. Халӗ кӑмака хӑйӗн асамлӑхне малалла тӑвать. Ҫав шӑрттан пиҫтӗр тесессӗн виҫӗ кун кӗтмелле, вара вӑл тин сӗтел ҫинче пулать.